Hariho abantu bafise ubwoba, hari abantu bashirika ubutegetsi baba bumva umengo amatora ashobora kubatuma bava mu byo barimwo, hakaba n'abandi badebukiwe bumva umenga amatora ntaca kimaze kuko bataba bizeye icoba. FPI yifuza ko haba iyindi ntumbero y'amatora, ari naco gituma twagumye twigisha aho duca hose tuti subira mwiyumvire, amatora singwano, amatora n'umunsi umwe aho twiyumvira ivyo turiko turajamwo. Bitumarira iki gutora iyo tudatora inyishu z'ingorane dufise? Mbega abo dutora baza kutubera ibikingi gusa biduha inguvu aho kuba inyishu z'ingorane dufise? Twifuza ko politike isubira kuba ishuri aho abantu baza kwiyumvira bagafata umwanya bakicara. Twarabivuze, ukabura umurundi uri kuranyumviriza mu gihugu cose wifuza ko ubuzima bwawe bwiyongera bugatera imbere, ntukeneye gusubira kwiruka mu mabarabara ukurikira imiduga canke baririmba. Dukeneye ko politike abantu bicara, incabwenge, abafise umutima bakicara bakiyumvira tuvahe tukajahe. Nta murundi n'umwe ari mubi, abarundi bose dutegerezwa kumva ko dusenyera ku mugozi umwe, dukore vision nshasha y'iki gihugu aho kuba bansi tuba abakozi b'ineza tugateza imbere igihugu cacu. Nimushishoze barundi aho muri hose, ntimutore izina ry'umugambwe, nivyo bazobereka ikimenyetso umwe wese atorako. Kuri twebwe ni nimero 6 mu cungwe, ariko tuzobasaba tuti menya abo mutora, ejo ntimuzoze kuvuga ngo baraduhenze. Tuve muri ca kindi twamamwo ngo abanyapolitike bose ngo nababeshi ngo ni bamwe. Nico gituma tuzogerageza muri iki gihe guca bugufi kugira ngo aho tugiye, aho gukorana n'imigwi minini ku bibuga canke mu masoko, twicare tuvugana n'abantu, tubasange ku kivi, tubasange muhira, tuganira tubazanya tuti mbega uwo muntu muramuzi? Shishoza mumenya babaserukira. Abantu bagiye gutora bashika imiliyoni 6 bashobora kurenga. Twararimbuye turicara dusanga muri abo bantu abari hagati y'imyaka 18 na 35 barenga ibice 60% by'abazotora. Dusanga abari hagati y'imyaka 35 na 50 barenga gato ibice 75 munsi y'ibice 30%. Bisigura ko abarundi bari hagati y'imyaka 18 na 50 bazoja gutora bababa mbere bakarenga ibice 90% by'abarundi bazoja gutora. Ngivyo ivyo dushaka ko mutangura kuza muri yumvira. Abarundi barenze imyaka 50 bazotora, aribo bamwe benshi muzi barimwe bafata ingingo n'abategeka n'ababategeka, bari munsi y'ibice 10% by'abazotora. Umviriza ububasha bwanyu, umviriza ivyo mushoboye, mwiyumvire iyo muriko muraja. Ejo nimusubire kujakara, maze politiki tubere umwanya wo kwiyumvira gusumba umwanya w'ibishobisho wo kuza kurya maraha tutazi iyo turiko turaja. Twararimbuye kandi dusanga muri abo bari hagati y'imyaka 18 na 35 abashika ibice 80 kuri bo barakurikirana makuru ku buryo butangaje, haba ku matelefone canke ku maradiyo, ku buryo ibice 80% muri bo bakurikira makuru. Mbere n'utagira telefone nta masaha 6 ahera inkuru yavuzwe kuri telefone atayimenye, ayibwiwe n'umugenzi. Uko kurimbura kwadutumye dusubira kuraba, dusanga hagati y'abantu bari mu myaka 35 na 50 abarenga 50% muri bo barafise telefone ngendanwa bama baraba kwa makuru. Ibikorwa bitari bike bimaze iyi myaka biriko birakogwa, zaba za rusansuma n'ibindi byose, mwarabonye ko babikora baciye ku matelefone. Ivyo byose vyerekana yuko umunyapolitiki akeneye kugushikira akwiye guca bugufi akagutahuza muri telefone yawe canke agashika muhiri wawe, agaca mu radio ukamwumviriza ugashishoza. Ivyo vyaduhaye gutahura ko abarundi bagera ku bice 70% muri abo bazotora bamenya makuru yose aca muri iki gihugu aciye mu telefone. Ubu nta murundi numwe atazi ibiriko biraba muri Afrika canke mu isi yose kubera telefone yiwe. Duhagarike rero kwibaza yuko politiki ari by'abantu barenze, ari by'abantu tutazi bariko baradukwegeramwo. Politike n'ubuzima bwacu. Politike nico cose gikorwa kugira ngo ubuzima bwawe ejo buzobe bwifashe neza canke bwifashe nabi. Woba wifuza akazi, woba wifuza aho uzoba, woba wifuza ikintu kikumerera neza mu buzima bwawe, woba urwaye wifuza kuvugwa, ukeneye ikarata yo kwivuza, ukeneye kwiga amashuri canke kubandanya ibindi. Ivyo ntibishobora gukunda muvyiyumvira ngo ni kubera ngo mwakurikiye umugambwe wujuje imiduga hirya no hino. Mu kwiyumvira rero uburyo bwotuma uno munsi dutangura kugira ico twokwita ihinduka mu vyo kwiyamamaza, révolution politique twifuza, nuko ata Murundi n'umwe azosubira kuja gutambira abanyapolitike. Kuba ishuri turiko turavuga nibizotuma ejo aho twicaye haba kwiyumvira gusumba gukoma amashi, hakaba ubuzima bw'abantu gusumba kuryoherererwa ivyo turimwo, umenga ivyo baduha vyose nakavunji tunezerererwa. Duhagarike rero kunezerezwa n'umuntu yaduhaye icabwirizwa. Mu Burundi ntidutora umujenama w'ikomine canke umudepite ariwe mushinga amateka canke umukenguza amateka, ntitumutora kubera programme afise. Mbega tumutora kubera iki? Mwiyumvire. Ejo ntimuhave mwibaza ngo uwo mutoye ngo azobaha amazi, ngo azobaha iki. Nimushishoze twese dutangure kuza turiyumvira, mbega umuntu tumusaba iki? Mbega abantu batwemerera iki? Mbega turiko turondera iki mu bintu turiko turaja mu vy'amatora? Uru rugezo rwo kwiyumvira ruduge mu gihugu ciwacu. Ukaba uri mu isoko iwawe, ubandanye imirimo yawe, mugabo ukeneye ijambo rigushikira.